Kakabsat ko, no suki-sukin tayo dagiti sorsorat ngayon tayo amwen kadagiti nagkakaunag akay papanan na iti na espirituan apalawag. Kadagiti kakabsat iti na ibagbaga iti kadwan iso na espirituan apalawag. Saan ket anay lubungan apalawag. Gapu idi una ng aldaw imay iti layos nga ibagbagana gapo iti pungtot iti Diyos. Handa na awatan kadagiti kay papalan na digitoy apanakalayos idi palawen ngenwe. Ngem no intay sukimaten amwen kadagiti kay papalan na iti linaon iti Biblia adadtoy a mabasa a pamaneknek. Ngayon na ibagbaga a mabasa iti umuna a Pedro 3 iti 20. Dagijay anasukir da idi hunana nga aldaw. Idi agururay iti atiddog iti anos iti Dios kadagiti aldaw ninwi. Idi insaganan na pay di daong isu apakay salakanan kadagiti bastit gapo iti danom kayat na asawen 8 akararwa. So day takapsat ti inaibagbaga nga 8 idi akararwa idi may iti layos nga dayta nga inaramid na adaong iti kay na nga sauen digitoy nga inaramid na nga daong isumot lang digitoy asursurat ti inaramid na idi apakay salakanan iti kararwa ta no intayo amwen kadagiti akay papalan na adu digiti pamaneknek ngayon na ibagbaga nga digitoy iti naramid idi ninwi apakay salakanan nga ipagbagana. Ta iti mabasa iti Isaias 54 iti 9. Ta daytoy isu iti kas kadagiti dandanom ninwi kanyak. Isu daytoy iti bagbagana nga dandanom ninwi idi gapo kadagiti asasao met laeng. Ta handa nga mamati no may panggeplaeng kadagiti kay papalan kadagiti sorsurat iti nakaugalyan dalaeng digiti banbanag a makita saan danto nga kinunana alayusen iti daga akasmet nga insapatakin ka saan kunton nga agpungtot ken ka ken saan nakton meten atob nga rin kinunana. So nga dito kapsat no awaten tayo digitoy akala pakay tutupan kadagitoy asasao isu amirisen tayo kadagiti kay papalan na. Ta kinunana iti Proverbio 18 iti 4. Dagiti sasao iti ngiwat iti tao arigda kadagiti adalem adandanom. So na iti kas adalem adandanom digitoy akay papalan na iti ubog iti sirib kas agayos abarisbis. So digiti kapsat tin na ibagbaga. Tano iti panakay salakan da idi danwi ken kadagiti dadduma. Tawalo nga rod iti naisalakan akararwa. Adda nga arguma ditoy alubong. Isu dayta no diket nagpangato da. Isu dayta iti pamaneknek ngayon na ibagbaga. So nga digiti kapsat napapateg digitoy nga inaramid ninwi di akas paspaset na kadagitoy asursurat. So nga digiti kapsat adalin tayo analaing gapo kadagitoy asasao. So nga ipapabot ko ti Facebook online Bible study tapno maawatan nyo kadagiti kay papalan na ket digitoy tin na idi impalpalawag. Isu nga awaten iti tunggal maysa kadagiti makaanos akay papalan na ket agyamanak iti Dios Ama ang manakabalin sa amin. Amen.